Mi khempeuh in hotkhiatna ngahin thuman a theihkim ding Pasian in deih hi. Bang hang hiam cih leh Pasian khat bek om a, Pasian le mite a hong kilemsak kik thei Khrih Jesu khat bek om hi. Mi khempeuh a tankhia dingin tua Jesu hong kipia tawm a, a hun lian laitakin a hong kipiakna pen Pasian in mi khempeuh a hotkhiat nopna thu a kiatna ahi hi. Tuate sisan thu pen khutkhial bankhial khat om, a om tak ciangin ah, sasi takin ah gan a kigawh tak ciangin a kitawngte tua sisan tawh kilem kik thei. Tun Zogam bangah khutkhial bankhial khakna om in ah kumpi zum khawng a kitun takteh, Kawl tayayi khawngah Kawl ulianten bang ci hiam cih leh, no pen hi na taya na kisuai den kei uh, Zo ngeina tawh ci e thei na hih manun tawh pen buaihuai mahmah hi hong ci uh. Zomite na sisan thu pen i pu i pate hun lai pekin ah i zat vanzat khat na na hi maw? Tua sisan in ah kilemna piangsak hi cih pen Zomite na i up thu na na hi hi. Tuni takin ah Pasian deihte lakah mi khempeuh in ah hotkhiatna a ngah nading Pasian in deih hi cih thu. Tua hi leh mi khempeuh in hotkhiatna a ngah nadingin Pasian deihna a tangtungsak dinga a semkhia pen kua hiam cih leh Jesu Khazih hi. Missionary a sem masa penpen Jesu Khazih hi cih i makaite in a gen uh hi. Tua hi leh Pasian deihna a tangtun theih nadingin ah Jesu Khazih in ah bangci bangin ah na hong sem hiam cih en lehang, Hebia a lian 9 a neu 28. Hebia a lian 9 a neu 28. Mi tampite mawhna a thuak dingin Khrih zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn loin lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi. Jesu thu a kigen teh ama i hong pai masakna first coming, tuate second coming ci-a hong pai kik ding cih pen tulai Khristian ten a ngak i hi ve. Tedim ah 80 khit ahi dia, kei bang ka neu lai ci ni in ah, Jesu pen ko inn sak a tua phungzi sang huang to teng ah e, Jesu hong pai kik ding hi ci-in ah, Sia Lang Mang cihte pawl a thei bang lam tam thei lo. Helicopter tawh hong pai ding hi ci. Ko inn sak a maw, Tedim phungzi sang, tuate dawn ngiat uh hi. Tua pen Sia Lang Mang i cih pen zong ciamnuih a daih tak ciang a, tua lai bel a kihi pha lo mai ve aw ci maw. Dawn takpi uh. A yang Lai Siangtho in bang ci, Jesu pen hong pai kik ding, hong dawn un bel ci lo. A baihsa in a kiging in om un cih ciang hi. In tun ei tengin ngak in, Kawlgam, Zogam khawng buai, a Jesu um ci hang a, a Jesu hong pai khin kha na na hi leh ei teng bang i ci tam ci. Khawk ngel ve ci ciang hi. A yang i lamet maw Jesu hong pai kik ding. Jesu hong pai kik takteh mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn lo. Tua cianga second coming a ngak ei teng in ah, mawhna hanga mawhna thu tawh kisai nasem ding hi nawn, lawptakin amah ngak mite a honkhia ding ci. Second coming ngak a om laitaka a first coming pen maw, Laitui ai sanggamten bel tua Jesu hong pai kik ding na ci uh pen, hong pai masak zong tua sia lawmlawm sa ing in ah, singlamteh tung kithat ahih teh hong pai kik ngam nawn ding hiam. Heng Jesu hong pai kik ding pen, Jesu mahmah in zong bang ci a, note om nading a bawlkhol dingin va pai ning in, note a la dingin hong pai kik ning ci. Tuate van a kah cianga zong van a kilato in a vantung mite in ah, Jesu pen na mitmuhna van ah a paito mah bang khatvei na mitmuh tektek un hong pai kik ding hi ci. Jesu hong pai kik ding. Ahi hang hong pai masakna, ama i a first coming maw, hong pai masakna. Topa Jesu in ah leitunga kum 33 na sem. Johan a lian 4 sung i sim takteh, Samari numeinu tawh a kihona tangthu ciaptehna na na om in, tua Samari numeinu ahihna a pianzia zong bel a kicing in gen thei man kei ni in ah. Johan a lian 4 a neu 34 ah Topa Jesu in ah, kei pen a nungzuite in amah zong a gilkial ding ahih teh ci-in an va zonsak ahi tam maw? Topa aw, na an ding hong puak un ne in a cih leh Topa Jesu in, kei pen kei ut tawm thu-a zong leitung hong pai hi keng in ah, ka Pa deihna a tangtungsak dingin ka Pa thu a manga leitung hong pai hi. Ka Pa deihna banga ka sep pen kei a ding ka an nek hi, ci kiuhkeuh hi Jesu. Jesu ama ut tawm thu-a hong pai hi lo. Mi khempeuh gum ding, mi khempeuh hotkhiatna ngah ding cih a Pa deihna a tangtun theih nadingin Jesu hong kipia. Kum 33 nungta in a nunung lam a tangthu en ni in ah, singlamteh tung a kikhai ma-in ah mi cina tampi tak damsak hi. Misi nangawn zong thosak hi. Na lamdang tampi tak bawl lel hi, hong sih ma-in maw, singlamteh hong kiphuh ma-in ah na lamdang tampi tak bawl. Johan a lian 6 sung en leng in ah, kei pen nuntakna an hing cih tangthu na ki-at suksuk, na ki-at suksuk in, note pen zan ni-in ah mi 5000 nasep kul loin a mawkna in an ka vak. Tun zong a mawkna a an na ngah theih nading uh a ka nung hong zui hi lo na hi uh hiam? Ci tua a cih cianga mi kileh, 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 kileh in ah, a nungzuite kiang Topa Jesu in, no zong na kileh kik nuam mai uh hiam? Singlamteh tung Jesu a kithah ma-in maw, man na lamdang tampi tak bawl lel hi. Tulaitakin a leitungah na lamdang cih, mi cina damsak theihna hi zong, a sisa nangawn thosak cih pen na lamdang piang thei lo. Gethsemane huan ah, en Good Friday i cih, a ni li ni nitak maw, Gethsemane huan ah bangzah vei thu ngen ahi ta? Thum vei. Nungzuite tawh Gethsemane huan ah thu ngen dingin a thum vei hong pai in ah, a nungzuite phual khat ah tuate amah kiang va pai in, Topa Jesu a thunget pen bang a leh, hih hai tawh a kipelh theih ding leh hong kipelhsak in. Ahi hang kei deihna hi kei henla, nangma deihna hi hen. Hih hai tawh a kipelh theih leh a cih pen bang ahi ta? Mawhnei mite tang dinga singlamteh tunga sih ding pen Jesu in zong olsa dek lo hi. Tua pen a kipelh thei leng kipelhsak in a ci hi. Hiang, not my will maw. Kei deihna hi kei hen la, nangma deihna bang hi hen. Tua pen a Lai Siangtho sungah i sim teh, bangzah taka singlamteh tungah a sih ding zong hamsa sa mahmah in ah, a khua-ul pen simal tak bangin tak keuhkeuh hi ci. Gethsemane huanah thumvei thu hong nget khit teh, nungzui 12te lakah a titsa phauh pen kua hi ta? Judas Iskariot. Hong pai in ah galkapte tawh, a galkapte kiang, kawi-a ka nappa pen Jesu hi ci-in Judas in hong kawi, hong namtak hi. Galkapte in pai. Zan tawntung thu kikhen in ah, Pilat mangpa kiang, siampi lian penpa kiangah thu a kikhen laitak a, Peter amah mah in zong va zui sim ahi ve maw. Nungzui 12te in, na sihna si nung, mate, na nung pen ka sih dong hong zui nung, a ci kankan Peter in ah hong zui khiankhian e. Tua laitak a mi khat in ah, hei Peter, nang pen hiapa nungzui hi lo na hiam? Aw, ken thei ngei keng. Khat in dong leuleu, Peter, nang pen hiapa nungzui hi lo na hiam? A thumveina kidong, ken thei ngei keng. A cih khit pet a leh bangci, a kong khua. Tua zong Topa Jesu in, Peter aw, a khuan ma-in thumvei nong nial ding hi. Zan thapai thu kikhen, thu kikhen in ah, Pilat mangpa thukhen hun hong tung ta hi ve. A taktak a Pilat mangpa zong a zan a a mang kan, a zi a mang nuam peuhmah lo. Tua Jesu tungah thu khenkhial het ken cih a zi a mang sawk kilang hi. Peter in ah Jesu pen a mawhna a zonzon a nang mu zo peuhmah lo. A tawpna ah, hih pa tungah mawhna khat zong ka mu het kei hi, ci-in ah a khut hong sil hi, Pilat mangpa in ah. Hih pa tungah mawhna bangmah ka mu het kei hi, ci a khut hong sil ciangin ah, Jesu pen mawhneite tang dinga hong si thei pan. Tanglai thuciam lui hunah mi khat in ah mawhna khat a neih leh a mawhna uh a mai nadingin ah gan tuu khat kigo hi. Tua tuu a kigo ding pen a liam a bai, poina, hemna, satonna cih maw, a liam a bai kizang thei. Tua tuu pen a cidam sinsen hi. Mi khat mawhna khat a neih leh tuu khat go le bel mai thei. Mi khat in mawhna khat bek hi lo, a mawhna uh a mai zawh nadinga a gan mahmah in zong cin zo nawn lo hi mai ta hi. Tua cianga Christmas hun banga a kigen thei tuucingte kiangah vantungmi kilang sese, van a sang belna Pasian minthang hen, leitung a deih mite tawh nopna om ta hen, cih pen tuucingte nuntakna pen a niam mahmah tawh a kipat hang. Amau tua tuute pen biakpiakna ah a kilui ding maw, gansaten a nek loh nadinga sun tawh zan tawh a cingte na na hi. Pilat in ah Jesu a mawhna khat zong ka mu kei hi cih a khut hong sil thei. Hong sil ciang beka mawhna a nei kilkel lo Jesu bekin mawhnei mite hong gumkhia thei bek na hi. Pilat in ah a khut hong sil lianteh hong kiman in ah, a lu a ling lukhu hong kikhusak, khautep tawh hong kisat, ama kikhai nading singlamteh hong puatawm hi maw. Thumvei tak tukpih hi ci Lai Siangtho siamten gen uh hi. Hiah zato lam siamahte tampi zong om cin, i sisan pen i lu a tam pen ci ahi dia. Hiah ling lukhu i cih pen ling tawh kiphan lukhu ahih ciang a lingten a lu su kawikawi hi ding ahi ve. Tua pen si tampi luang in. Kalani Calvary mual lam hong pai, mun khat hong tukpih tak ciang bel Simon in ah tua singlamteh dawn hi cih tangthu sual ciaptehna maw. Zan tawntung, ni li ni zan tawntung thu kikhen Peter in a khuan ma thumvei na na nial. Tua tengah bang thu hong lak hiam cih leh, ei pen Jesu nungzui i hih laitak a midangten, aw nang hia pa pen Jesu nungzui hi ve aw ci-a hong ciapteh laitak a, en Jesu i nial hun om thei hi. Midangten Jesu nungzuite hong cih laitakin maw, a simthamin maw, a langtangin maw thei lo, i nial hun om kha thei hi. Kalani mualah singlamteh thum om ahi ve. A laizangah a kikhai pen Jesu Khazih hi in ah, a pangah migilo khat tua kikhai hi. Lai Siangtho in bel a vei lama pa, a tak lama pa ci om tuan kei in, khat pa in ah Jesu pen hong zahpih maw. Jesu aw, nang pen Pasian Tapa takpi na hih leh nang le nang hong kigumkhia la, ko zong gumkhia ve. A khat pa in ah, lawm, tua ci pau ken. Ei pen i mawhna tawh kituakin singlamteh tawh a kikhai hi hangin, hih Jesu pen a mawhna om kilkel lo a a kikhai ahih lam mangngilh ken. Tua leh Jesu kiangah, na gam hong pian ciangin kei hong mangngilh ken, a cih teh Topa Jesu in, aw, tuni-in nang tawh Paradis ah om ni ei, ci. Tua ma migilote sik tukilh tawh a khut tegel ah kikhenin, a khe tegel thuapin kikhenin a om pen, khat veivei guai la kiphuak khawng i sak ciangah, singlamteh tungah Jesu a lencip pen sik tukilh hi kei in, itna hi cih khawng khat la kiphuak in maw. Hong itna a lencip cih zong tua a doctrine pai ci ni, thukna khat hi in ci. Ahi hang sik tukilh tawh kikhen ngiat takpi. Tua pen Jesu amah a singlamteh bang lei-ah kisial phot in, tua tungah a migilote thal lupsak in ah, sik a kikhen ngiat maw. Tua pen migilote sik tukilh tawh kikhet dan pen Jesu in a mit tawh mu tektek, na sa mahmah ahih lam zong a bilkha a zak tektek. A den mah ciangah amah zong kitua ci bawl ding cih Jesu in thei. Lai Siangtho siamte khat in a gen pen, galkapte Jesu kiang hong pai in ah, a khut pek tua sik kikhen suk ding a om lian laitakin ah ci, Jesu kam khat pau hi ci. Pa aw, amau bang hih uh cih thei loin a mawhna na maisak in ci hi ci. A khut tegel kikhen, a khe tegel a sik tawh kikhet khit teh, inn lam bangah khuam i phuh ciangah a kip ding i deih mah bangah ka khat thu a i khuam kolakah i khiat suk uh a singlamteh hong kikhia suk. In miksi tho vai in zong bawm kha ding ahi ve. A lu pana si tampi luang khe khin, a khut a khete pana sisan luang khe khin. I sisan luang tam le i dangtak hi ci ahi na. Ka dangtak hi a cih teh, tui takpi zong kipia lo in, tuikha kipia. In hong pai, hong pai in a singlamteh tung kammal sagih gen a cih khit teh sun 12 lian laitak a thakhat thu a van a ni hong mial, khim hong zin hi ci. Thakhat thu mah zin hong ling in a, Jerusalem siampi lian pente le a nautangte a dalna tua puan thakhat thu in a kibalkek hi. Sun zingsang nai 9 a singlamteh tung a kikhai pen 12 lian tak teh a lamdang takin a khim hong zing, zin hong ling in a, tua Jerusalem biakinn a puanpi pen hong kiphel kha. Lai Siangtho siamte in a, Jesu tungah mi khempeuhte mawhna khempeuh amah kisuan ahih manin lei vantung a om ni in mu ngam lo hi ci. Tua a puak mawhna pen gik lua mahmah ahih manin zin ling hi inteh. Tuate tanglai in a siampi liante bek hi a siangtho pen mun ah a lut hang kideidanna om nawn lo ding deihna tawh, tua puan a kidalna puan pen thakhat thu in a hong kikek hi ci. A nunung penpen a Johan a lian 19 a neu 30 ah, a zo zo hi, man khin ta hi. Pasian deihna pen mi khempeuh in a hotkhiatna gupkhiatna ngah ding. Tua hotkhiatna gupkhiatna ngah theih nadingah a sem Jesu Khazih hi a, Pasian lampang pana a sep pen thu baih het lo hi, ol het lo. Jesu mahmah in a, a kipelh theih ding le hong kipelhsak in. Ahi hang, kei deihna hi kei in, nangma deihna hi hen ci. A Pa thu a manna pen tua ciang hi. Tua le Efesa lian 2 a neu 8na ah, eite in upna hangin hehpihna tawh gupna i ngah hi. Tua pen note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Kuana, note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselh nading a thu om lo hi. Tua pen piak khong. Tun hotkhiatna, gupkhiatna i cih pen, inn lamah, Kawlgamah, Zogamah, crusade khawng, cialpi khawng kibawl thei zelzel in a, gospel maw, gospel lungdamna i cih taktak pen khat veivei a laigil sukha lo ahi tam ka cih mun om. Korin laikhak masa a lian 15, a neu 1 panin a 3 dong i sim takteh, sanggamte aw, note kiang ka hong hilh, note in hong sangin kiptakin na let uh thu na phawk kik ding uh ka deih hi. Kei hong hilh thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na let nak uh leh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh a mawkna ahi hi. Thumna, kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrih si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. Lina, Jesu pen a sihna bek tham lo, a thawhkikna in zong na na huam hi, tua gospel pen maw. Ei a pen singlamteh khephung ciang e. Singlamteh khephung ciang a tun ma Jesu tungtawn a i lametna lamdang, hauhna liatna cih pen piang thei lua. A iang singlamteh tungah hong sih ciang bek na na hi lo in ah, singlamteh tungah si, a sihna pen bang tawh kilang hiam cih, den a i gen migilo nihte pen singlamteh tungah a kithatte si takpi hiam cih kitheih nading a, a khuk uh pan a maw kikuaitan hi ci. Migilo nihte zong a khe kikuaitan. Jesu zong si takpi hiam cih a thei ding a galkapte hong pai leh amah na na si khin. A na si khit ciang a tua a cing galkapte pen kheltatna tawh ci ding maw, a khe a kuaitan ding zawm ah uh thukham ah maw, a khe a kuaitan ding kim lai pen a teipi tawh Jesu a pang, hih a veilam pang hi ding ahi ve maw, a teipi tawh hong sun sese. A taktak a tua amau sep ding hi lo ci. Roman law ah maw, a khe uh kuaitan ding. Tua teipi tawh Jesu hiah a pangpi hong sutte, Laisiangtho siamten bel a lungtang hi, veilam pang mahmah hi na leh a lungtang sukha hi ci. A lungtang dawt kha in a lungtang a dawt khit teh si le tui hong luang hi ci sese. Mi khempeuhte mawhna a mai nadingin ah gansi tuusi tawh i mawhna mai zo lo. Ahi a, Jesu Khazih sisan in i mawhna khempeuh hong maisak takpi ahihna pen a sisan a luan khit teh tui gel ci ding maw? A luan pen a si a luang ding om nawn lo. A thau a tha maw? Sisan luang ding om nawn lo. Ahihna pen si le tui luang hi ci. Tua ciangin tuni-in ah mi khempeuhte mawhna tang dingin ah tuma kum 2016 hun laitakin ah singlamteh tungah mi khempeuhte mawhna khempeuh a mai theih nadingin mawhna khempeuh kimaisak khin. Mi khempeuhte a dingin. Tua pen tun gupna thu a kigen ciangin, tua pen singlamteh tungah a sihna ciang bek hi-in ah, kivui in, leisuk kivui in, thokik takpi cih pen kigen nawn lo hi. Kigen nawn lo hi. Kigen kha lo ci mai ding hi a. Thokik lua kisa. Singlamteh tungah hong si kivui ni thum khit tak ciangin Easter maw? Easter hi lo. Easter. Zan nitak i gen, biakna nam 11, Muhammad te bang amau pasian zong nei mah. A pasian a thokik om lo. A iang Jesu i biak Pasian pen thokik, gospel in tua zong na na huam. A thawhkik khit ni 40 sung vak kawikawi in ah Thomas zong pen a khut pawn ka lawn mateng ci sese ven maw? Tua pen a khut pawn ka lawn mateng a cih pen den a sik tuk tawh a kineih mawkmawk hi lo, a kikhel. Ni 40 a sin ciangin amah van ah va kah in ah, den a i gen, vantung mite in, "Aw Jesu, van ah a kahto na muh mah bangin no hong lak dingin khatvei hong pai kik ding hi." Mangmuhna sung sim lengin Jerusalem khualai zanga thupiang pen leitung mi khempeuh mu ding cih pen a tung ta hi. Thakhat a leitung a thupiang pen in tu mahmah mu thei ta hi ve. Tua bel beina hun hong nai ding tak ciang lamdang tua tua tawh piang ding cih pen a bang takah hong tangtung. Thugenpa khat in ah Jesu hihna a gen takteh, thu li suan e. Jesu a lamdang taka nungak siangtho Mary sung pan hong suahna. Tuate singlamteh tungah a sihna, a thawhkikna, tuate khatvei hong paikik ding cih thu lianpi li a genna lakah thum tangtung khin e. Khatvei hong paikik ding. A hiang tua hun takte dena Hebru sungah hong paikik cianga mawhna hanga thukhenna, mawhna tawh kisai nasem ding hi nawn loin amah a um mite hong la ding hi ci. Tua hi leh hih tengah a gen nop in ah, tu laitak Pasian deihna zong ci nai kei ni. Ei ngaihsutna tawh e, khat veivei mi pen i muhdah tang om ahi ve maw? A paidan mahmah i ci, a nik pen dan, a puan sit dan hi. Ka khi tawh kituak kei ci pongin ama khi pen bang khi hiam thei, ziat khi maw thei. Ei ngaihsutna tawh kituak kei leh hell sung a denna pahpah i ve. Tun Lai Siangtho ah tang le tahum banga ei pen a po dimdem ta ni ve maw? Kici koih phot un. An la khun hong tun takteh a cih dan. In gupkhiatna, hotkhiatna, pianthakna cih khawng, nuntak tawntungna cih khawng pen tuna piangthak tentente zong gen ni na, i mangngilh mai na. Kei bang tua i la tom no ci veng, a tom kei in dawng, a tang li tang nga mah bang pha in, a lot ngah zo mahmah lo e. Tua na thu sunga nuamsa ing cih na thei man uh hia? Thei in. Lot ngah ding hanciam. Ka lot ngah pian tak ciang hong kisa nawn lo zel ve aw. A bang hia, la thak i tual sawk la pen a thak thak hong piang in. A yang hi Tedim la bung ngeungeu dena, muan a hong sak bang pen tuni tak ko zawltak a kiciam khol hi lo. Sisan thu mate lai hong sa hi. Leitung bupin a san pianthakna la taktak hi. I tual sawk late bel a gensia hi peuhmah ka ngei maw? Tun mi pawlkhat hell sung a tung ding i cihte pen bang hanga hell sung tung ding a, i hun om lo i takte a phi kipia pahpah nin maw? Hell sung a tung dingte pen mawhna hangin kuamah hell sung tung nawn lo. Khial lo ding hi ngei maw? Tua hi ciang gupkhiatna thu a kigente mawhna hangin ah hell sung a tung ding kuamah om nawn lo. Bang hang? Mi khempeuhte i mawhna khempeuh pen Jesu Khazih in singlamteh tung a maisaksa hi. Tun hell sung i puak mi pawlkhat bang hanga hell sung tung hiam cih leh, hih a mawhna a maina thu um lo ahih mana hell sung a tung hi mawk zen hi. Gupkhiatna i a laigil. Tun Jesu na up pak kei le cin inn lamang crusade kibawl le maw? Zan thapai counseling kibawl in khuavak dedek ci kei tantan in tua pen. Bang ci kideihsak luat man zong hi kha in cin maw? Gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen tun nang na up le nang gupkhiatna ngah hi pan zenzen lo. Na suah ma peka maw? Ei teng i om ma peka, tuma kum 2000 lai, val lai-a nang a kihel maw, a sisa mi tampi tak om, kum 2000 hun sung le hong pai lai ding mi, a suak lai ding mite mawhna khempeuh pen singlamteh tung kimaisak. Maw? Jesu singlamteh tung kithat, kivui tektek in, ni thum ni tak cianga thokik tektek in ah, vantung i om nading va bawlkhol in hong pai kik ding. Tua ei i om ma peka, i suah ma peka, Nang mawhna, kei mawhna, mi khempeuh a vom a kang, a tom a sang mi khempeuhte gupkhiatsa vive ahi ve. Kawlgam in ah 1948 kum a suahtakna ngah. En tamai ah sim in ah Myanmar naingan di maw. Bang ai ta January kha ni 4 ni-in suahtakna ngah hi. Kum 14, 15 i sim tak ciang a, en Kawlgam suahtakna thu tamai a i sim ciang a, a suak tapan i hi na. I suah ma pek a Kawlgam suahtakna. Tua ciang a hiah na up le na ngah ding hi lo in ah, i suah ma pek a kum 2000 lai pek a Jesu in nang hong gupkhiatsa, a sisan in na mawhna khempeuh hong maisaksa, tua Jesu sep pen nang na um hiam? Hi zaw hi. Hiah Jesu sep pen nang na um hiam? Na mawhna nang bek hi lo, mi khempeuhte mawhna hong maisak khin. Na um hiam? A umte na bang ngah ci, Johan a lian 3 a neu 16 ah nuntak tawntungna ngah hi. I up kei leh hell. Tua leh bang hang hell a mi pai? A mawhna hanga thukhenna hi nawn lo, a up loh man. Tua ciang khamangthang veina i cih khawng pen tua bang dana khitui tak keuhkeuh a maw. Tua takte assurance of salvation i cih pen maw, leitung a ding pek mah gen lo hi a ngei tuni tak. I kha i cih pen tun kei hite kong din hang, kei pen a taktaka kimu thei lo. Ka nuntakna taktak pen ka sunga min kuamah mu thei lo. Hih pumpi, leivui pana kibawl pumpi sungah kha hong kiguangin tua kha pen si thei lo e maw. Ni khat ni te tua kei pen hih sung pana pusuak khia dingin, aw, tua ni pen Sia Mungpi si ei ci hong kidelh ngeingai ding hi pong e. A hiang kei na om nawn lo. Tua ciang inn lam khawng a ciang muihna, pastor ten bel misi om peuh leh vantung hong denna a cih dan khat a maw. Vantung bel kidenna den pong ai ve maw. A hell bel kipuak ngam sam lo. Mi khat si i cih leh tuni sanggamnu Piang Don bang si i cih lianna tun a luang hawm tua mang amah hi nawn lo hi. Leivui pana kong bawl le ciah kik ding hi le ding. Amah pen a sang maw a nuai lam khat zawzaw e. Tuite, tua le si khitte bang, ken bang thei nawn ding kici maw. Leuleu tua pen hiah zato lamai zong pilna nei tingteng hi uh cin a hiang. Biakna nasepna sudawng pan maw, biakna nasepna view panin ah i sih khit cianga i thutheihna pen i nuntak laitaka i feeling dan hi ei. Hanah va pai leng, Siamah Cingpi zatui sun leng, a khut a tansak leng, a feeling om nawn na, mi sisate. Tua leh i nuntak laitaka zatui sut cianga lingin hong sut khak ciang na a sa pen i bang ahia, i pumpi le i kha koi hi zaw. A feeling khan, a feeling nei. Na ei, sa ei a ci pen bang, i bang ahia leh? I pumpi maw i kha? I kha hi zaw hi. O, siate na thu ka gen uh teh, hanah antang kilei tawi om nawn lo ci kai ve. Hanah paisat hel tua, han lam khawng a paipai khawng bel, a biakna vai a bel kinak sai nawn lo ve. Ei tawh kisai nawn kilkel lo ve maw. Tua ciang misi khat bangbanga singat tem tawh tum 10 tum 100 i suah zong a, a manna a sak theihna feeling om nawn lo e. A iang i nuntak laitak a i thutheihna pen i kha maw. Tua pen biakna lam pana muhna hi. I medical lam khawng zong muhna tuamtuam om kha inteh. Tua i ciang nang cikte na nuntakna bei ding cih pen ei khut sungah om lo e. A iang i sih cianga i sung pana i kha a pusuak in tua i kha in a hia nuntak tawntungna ahih kei leh hell cih pen i nuntak lai bekin a assurance maw. Amah kikhan thei i sih khit ciangin a kibawl thei nawn lo. Tua i takte si lian lecin na sihte nang pen aw nuntak tawntungna maw hell. A iang tua nuntak tawntungna ahih theih nading zia pen ei lam pang peuhmah khut dawn cia zong tat kul kilkel lo in a Jesu in hong sepsak hi. Tua Jesu in hong sepsak sa pen nang na um hiam hi phot le lai. Efesa lian 2:8 sungah upna hangin hehpihna tawh, upna hangin tui kiphumna tawh zong ci lo, gamtat hoihna tawh zong na na ci het loin, tua grace maw, hehpihna tawh a cih pen Pasian in a ama deihna a tangtun nadinga Jesu Khazih in a sep. A iang hiah ko biakna lamte na, biakna lam siaten ci ni no, biakna nasemte na Jesu a kigen ciang kum 30 le kum 3 bek kihuamsak kha in a hiang Jesu pen Pasian, cosmic Christ maw. Kum 30 le kum 3 bek a pha hi lo. Amah zong Pasian. Tu laitakin a Pa hun, Tapa hun, tu laitak pen Kha Siangtho hun ci hi ve. La, i Tedim labu 185 tang thumna. Kha Siangtho in, mai ta, mi lungsim hei, mawhna phawksak, Jesu umsak, sangsak. Kha Siangtho nasep maw. Tua ciang Pasian deihna mi khempeuh in hotkhiatna ngah ding. Tua hotkhiatna a sem pen Jesu Khazih. Ama lam pana a sep teng zo khin. Piak khong. Man ngian lua tawn nuntak tawntungna pen piak khong. Mihingte lampang panin bang kisam? Um maw um lo? A kisemsa um maw um lo? Taksang ci leng hi nauten na thei uh dia. Taksang na thei uh thei maw? I taksang hiam maw? Tun na uk ciang nang Jesu in na mawhna hong maisak pan hi lo. Maw, Jesu in na upna, na mawhna khempeuh hong maisak sa, hong gupkhiatsa na hih pen nang na um hiam? Na up mana nuntak tawntungna na sih khit teh tu lian laitak kitel ding hi mawk hi tua pen. A iang a nuai lam mah ahih leh mawhna hangin ah eite tawh thukhenna om nawn lo, i up loh man bekin ah. Tun second coming ci ve maw? Kua i hun pen kua le langlian ci na. Kua le kua tua ma deuh. Minute 10 khawng hi leh. 9 le 20 khawng hi leh mate. Tua i cianga Pasian deih lakah mi khempeuh hotkhiatna ngah ding. Tun zan nitak a i gen hih gospel, Jesu pen si ciang bek hi lo ahi maw gospel pen. Kivui in thokik, hong pai kik ding. Tua thu pen i hun i nakna khat eite tom mahmah in a gen suk ni na. Ei Kawlgam Zogam ah hih gospel a za dinga Pasian in leitung mi khempeuh te ding Jesu hong pai khin. Tua lungdamna thu i zak theih nadinga sangmangte Zogam ah hong pai hi ve. Judson maw, Judson tangthu kum 200 vau hin. A tangthu sim leng, a tawpna, a zi a tate khuai. Judson in bang ci, aw, Khazih a ding hi kei le maw ci. Tuate, khamangthang mana tui sunga a phum sanga, a zi a tate lei sunga a vui tamzaw ci zen hi. Aw lawmlawm aw, tui sunga ka phum sang, lei sunga ka zi ka ta ka phum a tamzawk lawmlawm ci. A tawpna hell ah tuipi tungah a luang nangawn kimu lo. Zogam ah maw, Carlson, 1899 March kha tung, a diakdiakin ei, Tedim kampau Zomite a dingin ah, Khuptopa le Nelson te. Tun Tedim Sangmang Huang i thei tek na. Tedim ah Sangmang Huang. Tedim tua Sangmang Huang en dingin nong ceuh kul in cei. Tedim nong phangiat ding Sangmang Huang. Tua pen Khuptopa na 1910 a amah innkuan a Tedim hong tung a hiang 1909 a maw Khalkha pan a Tedim a om nading en ding a hong pai in ah Mangkang kumpi tungah Sangmang Huang eka 7 a pha dektak pen. Tua laitak a Tedim i cih pen hia Khukpi veng hi in, tua Sangmang Huang pen a Mangkang kumpite tung pan na na ngah hi hi. Sangmang Huang Mission Compound le tu laitak ko innkuan Sangmang Inn cih khat zong om leuleu. Tua pen galpi nihna lai-a Khuptopate omna inn pen bom in kha in tua kiphel in ah Nelson maw, Nelson 1939 December kha ni 2 ni-a Khuptopa nasepna maban zom dingah Nelson te innkuan Tedim hong tung leuleu in, tu lian laitak a ko omna Sangmang Inn pen Nelson in Lai Siangtho sang hong in ah sang naupangte le Zangkong pan a Sen Let Tama siamte cial in ah tak mugam sitset daval a lam tu ciang dong kizang lai maw. Khuptopa na i lai hong bawlsak in 1938 June kha 11 ni-a Khuptopa hia Khalkha gam Thantlang gam lamah khual a zin kawma Khalkha si. June kha 11 ni-a si in June kha 12 ni-a Khalkha kivui. Tua laitak a Khuptonu Tedim a om in ah Khuptopa a cina hi cih thu a zak cianga Khuptonu in va delh in ah a mun bel mun nih mun thum a kigen kibang kei ven, tua Falam val lei a ci zong om ven ah. Tua a tun laitak a Khuptopa a sih khitna thu Khuptonu tungah kigen. A kigen leh Khuptonu na, aw hi mawk maw. Tua leh Khalkha om thu-um mite in limtak na vuisak vo ci-in Tedim a kileh kik vingveng hi ci zen e. Khuptonu na bang gen hiam cih, aw, na Topa aw limtak na na vuisak un. Ka mitkha ah a sih khit mel sangin a nuntak lai mel pen maw, ka mitkha mu nuam den zaw ing ci. Tua Mangkangte le ei Zomite kileh ing mate. I sih khit cianga tun misi bang sanggamnu bang dimpi dong puak ding a sawm hi zen hi ve. I sih khit pen Mangkangte. Tua ci koi. Nelson. Tua Judson te, a dek Khuptopa te, Nelson te, Nelson in Lai Siangtho sang hong in mi 20 in Lai Siangtho sang zo in ah. ZIS in maw, sia masate ankuang umpihna i cihte lakah 1940, 50 kuma Lai Siangtho sang ong masa teng hi. ZIS i contribution maw, ZIS i sep, i nasep a liat mahmah dan. Nelson Lai Siangtho sang pan a ong masa teng a tamzaw hi maw. Tu lian laitakin ah Reverend Doctor Kam Khot Thang Zangkong a om lai. Kha thum cianga sia masate ankuang umpihna ci-in 70,000 ta i khak den pen maw. Zing ciang i hun i ngah leh man pawlkhat zong pua ing in maw. Ka cih teh, hih sangmangte pen maw tun US bang zong vial khat a va tung nuam hi ve maw. US a i sanggamte tungah tuma kum 2000 lai peka America gam pana nopsakna khempeuh nusia kilkel a Zogam ah kua zaw le Khuptopa hia le hong pai ding tak cianga Chin Hills koi teng hiam ci a zi zong sakin Chin Hills a muh tak cianga tua tengam a mite bangci mi hiam ci a ka nu tak cianga a ki-uk zo lo minamte ci hi. Haksatna mun pana, hi lo, nopsakna mun pana haksat penna munah America gam pan sangmangte hong pai in. Tunin gentheihna haksatna mun pana nopsakna a va pai Zomite, sangmangte na hih zah cianga luangkham lianga a sep uh kua na hiam cih leh a nungta Pasian na sem. Amau leitung nuntakna peuhmah ip lai lo. Judson va ciah kik in ah honorary DD kipia in letkhan lo, sang lo. Khuptopa zong bel kipia in a man sang hiam khat hi lo. In a nunung penpen Nelson maw, Nelson. 2014 December khat Tedim a CMBC in ah kum 75 cinna Diamond Jubilee bawlsak in ah Nelson i a tanu a upa pen Lois le a tute thum hong pai uh e. Tedim a sangmang in ah kum 10 a phak dong om ahih cianga hong pai in ah a neu lai a kimawlna khawng maw bang khawng en hong en. Hih sangmangte bang bang hanga hih haksatna tampi thuak a a sep uh bang na hi mawk hiam cih leh gospel maw. Tua pen a contribution. Tun ZIS in a sangmangte khekhap a zui hi hang hi. Sia masate le na ka gen mi 20 lakah a tamzaw tun a banbanin Malaysia te nung nusia in maw. Nelson Lai Siangtho sang pan a ong masate. Tua in leh khat bekbek a tawp nading a maw. Rom a lian 8 a neu 32. Rom a lian 8 a neu 32. Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? Jesu maw a thupha, T.S. Khai in lai hong phuak hi ven maw. Zomite lakah a lungngaih huai ding kei bang ka lungsim sungah hong suak pen Jesu maw a thupha ci hi. Leitung khang khat a ding pen thupha deih mah maw. A yang thupha lian penpen pen nuntak tawntungna, free gift hi ngiat e. Nuntak tawntungna pen man ngen het lo a Jesu in hong piak khong. Leitungah thupha tampi ngah napi hangin leitungah ding bel kicing kha mah inteh hiam. Eternal life i miss khak ding maw, i letlot khak ding pen a patau huai hi. Denai Lai Siangtho simna Jesu in a tapa neihsun sit het lo hong pia ngam pa in na kisap dangdang teng na piak nuai inteh hi lo. A tapa khat nangawn hong pia ngam pa in hong na piak nuai inteh. Tuni-in ah i lunghimawhna a tuamtuam zong om ding. Inn lamah pawlpi ah youth camp, camping, crusade kibawl in ah, kum sima kibawl in, kum sima piangthak hi den kei. Lusei gam bang uh ci a, ya, Pi Muante, Sia Doctor Cinte in ah Lusei gam ah a mi phazah sang a piangthak sayen mi tamzaw ci. Kum sima piangthak. Kum pianthakna i cih pen maw, khatvei pianthak pen once for all hi lian. Jesu zong khat vei bek hong kipia. Khat vei pianthak pen a tawntung a ding kici. Lungdam bawl hun tak cianga Jesu pen suaksak den ke. Kum khat val pha thei mahmah. Tua cianga Jesu i nuntakna mun hong luah loin kum sima suaksak hi den. Tua ciang i mihing hihna pen neusak semsem ding. Johan a lian 3 a neu 30 ah tuiphumpa Johan, en vo, ka nunga hong paipa pen kei sang lianzaw, amah lian semsem ding, kei neu semsem ding. I mihing hihna, i mihing ngaihsutna, i mihing deihna teng khempeuh neusak semsem dingin Jesu in mun hong luah semsem ding pen i Zogam ah kisam mahmah. A thupha bek kigen mawk hi ei maw. Na hauh nop le na pil nop le cin, tua pen leitung a ding hi mah ve aw. I deih lo om kei. A yang nuntak tawntungna i sih khit ciang a ding pen gospel i a laigil pen Jesu maw. A laigil sawk kha ding, nei kha ding. Hiah Lai Siangtho ci Jesu a tapa neihsun nang hong pia ngam pan na kisap dangdangte hong nak piak lua inteh. Cih pen tua tuni tak hi hen la. Jesu in Pasian deihna sem khin, sangmangte in Zomite a dingin sem khin. Tu laitaka tua Pasian deihna ahi gupkhiatna, hotkhiatna, a khamuanna, kitelna a nei Zomite tungah i mawhpuak pen lungdamna thu gen ding, a za nai lo mite tungah gen ding. Kawlgam ah mi 90 val om. Tu laitak research a kibawlte, Kawlgam a omte banah Thai gam a om maw, nuntakna a va zong a tenga sim i Kawl mite lakah nakpi taka mission nasep awng lian hi ci tu laitak. Tu mun dangdang tak in i Tedim ah hong ciah leu ci. Phungzi sangah i ta i naute Pasian la sa uh e. Singkung tung kan na thu sunga nuamsa ing ci-in sa uh e. Ai mi a za sim phungzi sangah om uh hi. Tua teng lakkhiat ding i mission. Amau a neu tunga kipan, Buddhist ngeina tawh kipan maw, a ut uh hi lo. Tunai ka zak takteh Lailo pan bang mi 50 val bang maw, khangnote tate puak to ci. In thu um lo mite lakah lungdamna thu i gen ding a kisap mah bangin ah, a omsa ei thu um mite lakah zong maw lungdamna thu i gen ding tampi, i maban masot tampi nei hang cih tuni tak a ding tua teng i sak ni. I vekin ding ni na, phatna la i sak khit takin thupha piakna tawh i mangsak maw. Thupha khempeuh hong pia Pasian, vantung leitung mi khempeuh aw, vantung vantung mi honpi in zong, phatun Pata le Kha Siangtho. Amen. Tuni tak a khawlkhawm note a kipan Zomi, leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna le i nuntakna khamuanna tak tawh nuntakna i ngah theih nading hong tawsawn a lam hong lakah hong makaih ding Kha Siangtho ompihna in tu pan a tawntungin hong kip den ta hen. Amen. Amen.